Filemon cakuat zirnak cang 10 in cang 14 sung kan zoh ding ih, kan thulu ah Paul ih rawngbawlnak ti a si ding. Tuiṭum ahcun Pathian mi hman ropi zet Paul ih rawngbawlnak Filemon cakuat sungih a langmi ngun ngaih zetin kan zoh tlang ding ih, a nun ihsi in cawn dingmi le zir dingmi pawl kan hailang ding a si. A pakhatnak ah thawnginn sungah thlarau fa a hring. Thawnginn sungah mihlo a run suak. Cang 10nak ah ka fapa Onesimas, thawng ka tlaknak ih ka hrinmi hrangah ka lo dil, tiah Filemon hnenah ca a kuat. Paul ih rawngbawlnak zoh tikah zalen ih a um ah siseh, thawnginn ih a um ah siseh, rahsuah a ṭhulh hrimhrim lo. Saam nambar 1nak cang 3 ih a simmi, anih cu tiva kiang ih phunmi, a tikcu te ih rah a rah ṭheumi thingkung vek a si ding. A hnah khal a vuai dah lo ding ih a tuahmi kipah a hlawhtling ding timi hi a nunnak ah a lang. Thawnginn sungah taksa daan ih tuarnak, hremnak, tiduhdahnak le remcaan lonak phunphun in a kulh lai khalah mihlo Khrih hnenah a hruai man thotho. Thawnginn sungah Onesimas hi Khrih hnenah a hruai a si. Ka fapa Onesimas a timi hin thlarau lam ih a hrinmi a relnak a si. Thawnginn sung khalah Pathian hnaṭuan a ṭhulh lo ih mihlo runsuah a ṭhulh cuang lo a si. Hi nun hi a ropi zet. Zalen ih kan um lai ah nasa zetin Pathian hrangah hna kan ṭuan ding. Ziangahtile ziangtik tiang Pathian in ṭuan theinak caan ṭha in pe ding ti kan thei lo. Asinain zalen ih kan um ih Pathian hna kan ṭuan lawng a tawk lo. Harnak hmunah remcaan lonak phunphun in in kulh caan khalah Pathian rawngbawl, Pathian hnaṭuan hi ṭhulh cuang ding kan si lo. Kan fehnak, kan thlennak le kan umnak kip hi Pathian hnaṭuannak hrang caan remcang a si ringring. Timote hnenah Paul in ca a kuatmi ah khan Timote kuat hnihnak bung 4 cang 2nak ah kan hmu ih, thu sim aw, a tikcu ah siseh, a tikcu lo khalah siseh, taima aw, an dik lonak langter aw, kawk aw, thinsau zetin le zirhnak thawn forh aw, tiah a ti. Paul ih hrangah cun harsatnak le ziangvek hmun remcang lo khal Thuthang ṭha karhzaiternak, phuansuahnak hmun a si ringring. Cuih nun cu tuini zumtu, Pathian hnaṭuantu le rawngbawltu pawl hin kan va ṭul ve aw ka ti. Pathian in ziangvek caan khalah mihlo duhdawttu, runsuaktu le Khrih hnenih hruaitu ah in tuah cio hram seh. A pahnihnak Paul ih rawngbawlnak kan hmuh salmi cu Pathian hnenih a hruaimi sawmsauh duhnak a nei. Cang 11nak ah, anih cu a liam ciami caan ahcun na hrangah mi ṭhahnem lo a rak si. Asinain atu ahcun na hrangah le ka hrangah mi ṭhahnem a si zo, tiah Onesimas thuhla a sim. Paul hin Onesimas Pathian hnenah a hruai lawng si loin sawmsauh, tundin le mi pitling ih ser duhnak a nei. A liamcia ah Onesimas cu mi santlai lo, mi ṭhahnem lo, mi tlaktlai lo, mi zuva rak si khal sehla, Khrih ah mi thar a si hnuah, a pianthar hnuah cun mi ṭhahnem, santlai a si zo tiah zumhnak hnget zet a nei. Onesimas cu Pathian zaangfahnak in pumhlum in a thleng fel zo a si. Curuangah Paul in Filemon hi Onesimas rak cohlang dingah a dilnak san a si. Vei tampi ah mi pakhatkhat a pianthar ih Khrih ah mi thar a si tikah, rei a aw ngai pei maw? A thleng aw taktak ka zum lo. A titer aw men, a tlu leh cing ko ding, ka zum thei taktak lo. Kan rak zoh pei cu ti vekin rinhlelhnak thawi zoh kan hmang ṭheu. Cumi cu a poi zet. Rinhlelhnak le zumlonak thawi zoh loin tundin, sawmsauh duhnak, duhdawtnak le siaherhnak lungput, Paul ih lungput vekin zoh sawn ding kan si. A va lungawi um ve. Pathian in a thleng danglam. Ziangtin ha ka sawmdawl ding, ka tundin sinsin ding, mi pitling si dingah ka bawm thei ve ding timi lungput thawn hruai sawn ding kan si. kanmah rori khal Pathian in a hrangih mithianghlim si dingah, a cohlan tlak, a hman tlak si dingah in thleng thei a si ahcun, zovek misual ral le thurhnawm khal Pathian in a thleng thei timi hi kan zum a ṭul. Paul hin Onesimus nun ih thleng awknak, a nun hlun ihsin nun thar ih a thleng awknak hi a zum a si. Cuvek lungput cu zumtu thar, thlarau lam ih sawmsauh ṭulmi hnenah nei thei cio dingah Pathian in in bawm hram seh tiah ngaitu zate hrangah le keimah ih hrang rori khalah thlaza ka cam a si. A pathumnak Paul ih rawngbawlnak kan hmuh salmi cu lainatnak nun thawn Pathian rawng a bawl, Pathian a rian. Cang 12nak ah, anih cu ka rak thlah sal, cu ruangah rak cosang aw, anih hi ka lainat zetmi a si, tiah a ti. Paul in Onesimus ih thu thawi pehpar aw in, rak cosang aw timi le ka lainat zetmi a si timi ṭongfang a hmang. Filemon hin Onesimus hi rak cosang in rak sawmdawl peh ding rori hi Paul ih a duhsakmi si. Hmantlak, sortlak le ṭhangsomi si ding hin a duhsak ta rori si. Cuih hleiah ka lainat zetmi a ti tikah siaherhnak thuk zet a neihmi kan hmu thei. Onesimus hi a pianthar, vancung member a si menah Paul hi a duhtawk lo lawlaw. A nun a ṭhanso ih hmantlak a si theinak dingah lamzin a hawlpi, siaherh le lainatnak nasa zet thawn a tlunah cangvaihnak a nei a si. Hi nun hi a va thupi in a va poimawh ve aw ka ti ṭheu. Ziang ruangah si pei tuini ah camping le crusade kan tuahnak ah ziktluak zet ih mipi tling hmuh ding an mal vivo. A san pakhat a si theimi cu Paul bangin siaherhnak le lainatnak thawi pehzom ih cawmtu, hruaitu le duhsaktu an neih lo ruangah a si. Kan thusimnak Pathian in thlaw a suah ih an pianthar lawng a tawk lo. An nunah Khrih hmel a lang ih Khrih hrangah hmantlak ih an pitlin theinak dingah lainatnak nasa zet thawn kan sawmdawl peh an ṭul. Hi vek siaherh awknak nun hi ziangtluk tu fangah na nunnak ah na nei? Na nunah a um maw? Maw a hlo, a ṭumsuk pang a si len Pathian hnenah, maw Bawipa, mihlo duhdawtnak, zumtu pawl pitling ko sersuak ding ih siaherhnak, lainatnak le veinak in pe aw, tiin thlacam aw. Mi pakhat sersuak dingah hin veinak le lainatnak thuk zet kan nunah a um lo a si len thil harsa le thil cang thei lo tluk a si. Paul in Onesimus a lainat duahdo vekin Pathian in mihlo veinak, zumtu nun lainatnak, siaherhnak in pe cio hram seh. A palinak Paul ih rawngbawlnak kan hmuh salmi cu Paul in Onesimus a iai lo, a hnen ih um dingah a duh. Cang 13 le 14nak ah, anih cu Thuthang ṭha ruangih ṭemṭawn ka si sung na ai ih i tuamhlawmtu dingah ka hnen ih umter ka duh. Asinain na lungkimnak um lo cun zianghman tuah ka duh lo. Na ṭhatnak cu lo theih lo a si ruangah si loin na duhnak ruang sawn ih a si theinak dingah, tiah a ti. Paul hi mi ropi zet Pathian in nasa zet ih a hmanmi a si kan thei thluh ko. A rawngbawlpi le amah thawi hnaṭuan tlang ih a kiang ih um dingah hin a ngaingai ten tile duhkhirh, uluk zet le mi hleice pawl deuh lawng hril sehla a tuah thei ko, a awm tla a awm, kan mawhthluk lem lo ding. Asinain cuvekin a tuah lo. Hinah Onesimus, zumtu nauhak, piangthar pekte kan hmu. Paul hin a zahpi lo lawlaw, Thuthang ṭha ruangih ṭemṭawn a si sung a hnenah amah tuamhlawmtu dingah a hnen ih umter a duh. Vei tampi cu kanmah ih Thuthang ṭha simnak, Pathian lam ih kan kaihhruaimi, hmuhtonmi nei lo, thiamnak khal nei lo tete kan hmuh tikah kan sungih hman dingah tla kan iai ṭheu, kan rinsan tawk lo ṭheu. Paul cun Onesimus kha a iai lo lawlaw. Cuvek hi tuini ah thil thupi zet a si. Kanmah ih mi le sa, kan minung, kan theihfengmi pawl kan sawmdawl lo, kan khaisang lo, kan hmang lo, kan ser lo a si ahcun zo in so hmang ding? Amah lawngte cu Onesimus hi Filemon ih sal a rak si ruangah a pu Filemon ih lungkimnak la ta lo cun cumi cu tuah tum lo. Onesimus a duhsak rualrual in a pu Filemon hnenah ṭha ṭha tein thil umdan a sim fiang. Mi fanu fapa Pathian hnenih kan hruai, thlarau lamah pitling dingih kan zirh le hruai duh tikah anmah lawng si loin nu le pa nei lai an si ahcun an nu le pa, pi le pu biakthiam, pehtlaih thiam tla hi thil thupi zet a si. Paul ih nun ihsin kan zir bet theimi cumi cu a si. Filemon ih siannak le remtinak duhnak kha a la hmaisa thotho a si. Curuangah tuiṭum ah hin Paul ih rawngbawlnak thuli Filemon cakuat sungih kan hmuhmi ropi zetzet kan hmu ih thil harsa ciamco cu a si lem lo. Amah lawngte cu practical ih hmansuah ṭul zetmi an si. Himi pawl hmang hin Pathian hna kan ṭuannak le kan rawngbawlnak tla cuai kan thlai ding ih kan zoh ding ih thazaang kan lak sal cio dingah ka lo sawm a si. Part 2-nak Pathian in rem a ti si len ron sunzom ka tum ding ih cumi khalah thazaang rak la cio dingah ka lo sawm hai si. Pathian nan zaten thluasuahnak lo pe hram seh.